Natale, maledeti! A carteae calcheduni. Ti vedevi l'ora che... Lo so, io ho preso il cartello e ho iniziato a... Azione! Ah, buon Natale, fratelli!